No development, no vote, Horen Sing Bey go back pu hangtaram ponsi tovar keheno aphuthak Langthat arat kachesong. Karbi Anglong hamphang asong aphan Doctor Momin diya nangchohang nangji pusi KFA kehang. BPF asong japo Hagrama Mohilary Phuloni along Congress apharman vote nangkerekpi. Pini adap abirta along pen neli Sami Jirbon Killingpi, non arju-ik tha birta angton pen. No development, no vote, MP Horen Sing Bey go back, MAC Pawan Kumar murdabad, Rina Terangpi murdabad, BJP murdabad pu hangtaram ponsi kedamtang apor ahut tovar kaselam pipedet pen danglok thangnat kachingthur amo kepipedet aphuthak Langthat arat thurpak kachesong padopon. Kopili MAC constituency arlo Langthat ahavar along kedamtang ningkan ko-an pen lone BJP kacharibom apor ahut kachingthur amo thangnat kapale kavedet ajok rat atum penang an aning keduk pen chepaningding bomlo. Bonta non MLA kilik apor ahut anta sorkar pen thangnat kachingthur amo kapale damdedet ajok aning kipung arat atum kedamtang There niphai 29 arni rat thurpak kachesong padopon. Bangso kachesong ahut no development, no vote, MP Horen Sing Bey go back, MAC Pawan Kumar Rai go back, MAC Rina Terangpi go back lapen BJP go back pu hangtaram ponsi armu chejeng padopon. Kilometer 2 ajak kahelo an armu chejengdet pen aphi aning kekang arat atum pherangke athengno kaningjepon ateng ke aningkan ningkan tovar kevak athak kateroi nang, kejun alang kadure lapen anparta kilometer 2 sose Amreng aroi pen kevan alangsi nelitum jun nangbom pusi rat atum pen ningjepon. Lapen anparta nelitum ahavar akesung ke nelitumsi chechinilo. Lasi kevangji arni ke tovar kejun alang nangpipe pulote madu arat chari asong aphanta vote pipe pusi pherangke athengno ningjeponthu. Phelangpi pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live. Doctor Numal Momin Karbi Anglong hamphang asong kedo-an aphan langplotsi angkur kave asong tangka aphan chot pu kapinrem aphuthak Karbi Anglong hamphang asong ajakong amuluk Doctor Momin aphan kapaklangji aphan netum KFA pen danglok hamphang asong kedo-an atum paklang nangji pulote chesik dinglo pusi KFA maiphu Tinku Ingti pherangke amei along pangdak. Inut doctorate kemantang anchot kali MLA anghoi kangnibom abangphusi angkur kave alam kaningjerer abangke kechokche thektiklo pusi Doctor Numal Momin aphan Karbi Farmer Association ahin pen pinrempon. Netum hamphang asong atum aphan tangka kecho ahamphang asong chot pu kaningje thap arat ke chokche. Lasi kecho angthek nangpaklang thek nangji pusi Doctor Momin aphan KFA maiphu Tinku Ingti Kathar karju alamthe paklangpon. টকা খোৱা সংগঠন বুলি ক'ত দেখিলে তেখেতে টকা খোৱা বুলি? আমাক প্ৰমাণ দেখাওক। আমি বুলি নকওঁ, যিমান কাৰ্বি আংলঙত যিমান সংগঠন আছে, গোটেইবিলাক সংগঠনৰ নাম কাঢ়ি কওক, কোনটো সংগঠনে টকা খাইছে। তেখেতে যি ভাবে, যি মুখত আহে, এইটো বকি থাকিলে নহ'ব। তেখেতে এজন MLA হৈ যদি এনে বকি থাকে, তেনেকা হ'লেতো আমাৰ যিমান জাতীয় সংগঠন এতিয়া হ'ব পাৰে, আছু পৰা লৈ, AJYCP পৰা লৈ, ডিমাচা ষ্টুডেণ্ট ইউনিয়ন পৰা লৈ, ৰেংমা নাগা, চব গোটেইবিলাকতো জাতীয় সংগঠন এতিয়া। গোটেইবিলাকৰ পৰা সিহঁতে নক'লে আমাৰ ছাইডৰ পৰা, আমাৰ কাৰ্বি ফাৰ্মাৰ্ছ এছ'চিয়েশ্যনৰ পৰা টোটেলি কণ্ডেম কৰিছোঁ। আৰু স্পেচিয়েলি আমি বোকাজান LAত আমাৰ ব্ৰাঞ্চ, ছাব ব্ৰাঞ্চবিলাক তাত আছে। এভৰি দেওপানী সমষ্টিৰ পৰা লৈ সৰুপথাৰ, বোকাজান, বৰজান, নিলিপ আৰু কিবা দুৱাৰ বাগৰিৰ পৰা লৈ এবাৰ ডক্টৰ নোমল মমিনক, মই বিজেপি বুলি নকওঁ, ডক্টৰ নোমল মমিনক যাতে আমাৰ ব্ৰাঞ্চকেইটা, ছাব ব্ৰাঞ্চকেইটা যাতে তেখেতক সহায় যাতে নকৰে। যোনে জিকিব বিচাৰে, যোনে ভাল কেণ্ডিডেট সিহঁতে তাকে ছাপোৰ্ট কৰে। ডক্টৰ মমিনক বাদ দি তেখেতে এনেকা MLA, এনেকা জাতি সংঘাত কৰিব বা কমিউনেল ক্লেছৰ টাইমত তেখেতে লৈ আছে, সেইকাৰণে এনেকা কেণ্ডিডেটক আমি বাছি থকা ভাল বুলি আমি Hamphang asong atum aphan lapu-an nangkarbok ajok Bokajan ahavar netum KFA aro arim ko-an ma kedo non aphoi MLA kilik ahut Momin aphan rapdun longle pusi KFA tiripi amaiphu Ingti asangho pachini. Anparta Karbi Anglong ahamphang asong do-an aphan jongsi Doctor Momin kelang kangtungvek pulote netum KFA pen danglok hamphang asong kedo-an Momin aphan kapaklangji aphan ke chesik dinglo puta pherangke amei along ningjepon. Alangli aphan jodi alangli nelitum aphan so, pharo isi mate 10-15 jon nelitum aphan pavangdet kali de. Karbi Anglong arat asong aphan si pu mati. Lasi neli alangli jodi paklang nangji te ko-an Amuluk pu abang nelitum ke alangli ko-an anai ta nelitum paklang un pu abang lo. Athe Karbi Anglong ke sai chitiki arat asong amember kejumhe kali. Lasi alangli ko-an paklang nangji pu nelitum ke paklang aphan, alangliphan ready lo nelitum aphan. Alangli narjuno, pana muluk nangpaklang nangji pu nelitum paklang aphan ready. Mentu lo paklang nangji, alangliphan ta nelitum ready lo lake. Alangliphan si nelitum karju lo. Paklang nangji ma asong nelitum lo, bang ko-an ma do. Ha? Lasi nelitum ke nelitum asong ahin pen sitame kangketa ready lo neli alang. Lasi alangli diya abang chohangvek nangji. Karbi Anglong asong do-an aphan diya chohang nangji pu abang lo. Lapen ke ako choningri lithot lo. Nilip, Nilpathar, Bokajan, Borjan, Duarbagori arat, mate Karbi Sai Chotiki arat lapen Karbi Farmers Association along nangcherapdun aro arin atum sitame, nelitum si ahin pen sitame alangliphan tute neli cherapdun nangne pu abang si nelitum pu. Belek aliphan nelitum dongnam thame, nani Diphu, Arothat, Boichang atum abang nelitum jokne. Sitame Bokajan ma Bokajan aliphan abang ke tute neli jok nangne pusi nelitum nangtum channel ahin pen choningri. Halapu KFA akongchunbang Soron Sing Rongpi ahin pen tame Karbi hamphang asong anke thithitang angkur kave asong chobai chokai anparta tangka aphan chot asong pu Karbi Anglong hamphang asong atum aphan akoi kithi thabaret ke nelitum chechak un-e. Karbi hamphang asong aphan aman kejor aputhak si pini alanglitum aphan nangkehang lo. Lasi alangli neli Karbi hamphang asong aphan kithitang det pusi alangli kipu kithitang, mane valueless, thang ningjoino angkur kave pu dak Karbi Anglong hamphang asong atum aphan lapen dalal, chongthui chobai lapen toka khua pu, mane tangka kecho pu, lahai aputhak Karbi Anglong hamphang asong aphan kekoi abang ke nelitum chechak un-e ketia ta. Lasi alangli lason keningje longpo nelitum aphan nangpaklang oi. Konatsi Karbi Hongthon ka Karbi Anglong la asong, hamphang asong atum konatsi lason asai keklem alangli nelitum aphan angthek nangpaklang nangji. Kali pulote hamphang asong atum aphan alangli pini map chohang nangji, alangli ne keningje chokchedetlo pu hamphang asong atum aphan alangli sitame rat athengno, Karbi Anglong arat athengno hamphang asong atum aphan diya chohang nangji pu abangsi nelitum pini laso press meet kebi. Lasi lapuson a-ot-e alam akoi nangkipi thabaret ajok hamphang asong atum aphan diya nangchohangvek nangji pusi Rongpi asangho pen pherangke amei along ningjepon. Roshan Hanse report, Karbi Anglong Live. Howraghat Legislative Assembly Constituency along Congress pen karjapdun Sanjeev Teron lapen Diphu LAC pen karjapdun Sum Ronghang atum apharman BPF asong japo Hagrama Mohilary Phuloni along helicopter pen nangsunsi vote nangkehangpi. Kedamtang Therepo niphai 29 arni Phuloni constituency keparlo Silipukhuri along Congress vote kerek amei padopon. Bangso amei along BPF asong japo Hagrama Mohilary aluhi sarpo aman pen chetongdun. Manpeng aluhi KADCC meiphu Khorsing Ingti, KADCC Working President Ashok Teron, Howraghat LAC Congress a candidate Sanjeev Teron, Diphu LAC Congress a candidate Sum Ronghang atum pen chenglok, penang an Congress asong japo asong japi anparta ke-ongdung Congress aphan aning kachethe arat atum ta mei along chetongdun. Mei along Hagrama lam kejaipon ateng ke non aphong MLA kili ke Congress atumsi hailappo. Lapen BJP sorkar ke kijutlo pusi rat atum aphan aning pathe tekang. Karbi Anglong along kedo LAC phli angbong pen Diphu, Howraghat lapen Bokajan LAC along ke Congress atumsi haivekpo puta aning kethe alam chepaklangpon. আমাক সেইটো নালাগে, আমি সবে অসমৰে মানুহ, কাৰ্বি আংলঙৰ অসমৰ ভিতৰতে আছে, ডিমা হাছাও অসমৰ ভিতৰতে আছে, বিটিচিও অসমৰ ভিতৰতে আছে, সব আমি অসমবাসী ৰাইজ হিচাপে যিমান জাতি জনগোষ্ঠী আছে, আমি একেলগে থাকিব বিচাৰোঁ। আমি ধৰ্মৰ নামত ডিভিজন, ধৰ্মৰ নামত ডিভিজন, জাতিৰ নামত ডিভিজন, সেইটো আমাক নালাগে। সেইটো আমাক নালাগে। আজি হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই কি কৈছে? মুছলিম, ইছলাম ধৰ্মীয় লোকসকলক কিমান আঘাত দি আছে, যে মাদ্ৰাছাটো বন্ধ কৰি দিছে। এইটোতো ধৰ্মৰ আঘাত দিছে নে নাই? দিছে, দিছে। দিছে নে নাই? যদি বড়োসকলক কয়, "এই আপোনালোকে বাথৌ পূজা আজিৰ পৰা বাদ দে, এইটো বন্ধ কৰ।" বড়ো জাতিয়ে কিমান দুখ পাব? বড়ো জাতিয়ে কিমান Alangli kaningje ponthu ateng ke non aphong MLA kelik ahut jongsi Congress kehailo pulote Karbi Anglong arat akar-i Article 244A kapapleng ponji asai along un-an kacherap cheto pidunpo puta lamchak chipi tekangsi ingsamjin pen vote kehang amei pajut ponlo. Phuloni pen Dirchuna Rongpi, Dokmoka pen Semsing Ingti lapen Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live. BJP apharman ke-ongdung avote kehang kerekji aphan State BJP akongchunbang pen Himachal Pradesh a-MP atum helicopter pen West Karbi Anglong Dongkamukam along nangkisung. Model Code of Conduct aron ateng pen election apharman vote kerek amei pikangni kapajutsi lake Therepo niphai 29 arni henlo. BJP amei along nanglitum kedun pen karjudun longbom, ako ebar Modi sorkar pu labangso alun kapardun pen kapachekokji aphan pura Team Karbi Anglong atum pen Longpli LAC along ta kachepahai pon-etji aphan dode sangse vote kehang amei kapado pon asonsi kedamtang Therepo niphai 29 arni Dongkamukam Vaisong kapathu aklam along Longthom MAC constituency apharman pidong abiri karche amei pado pon. Labangso amei along MP Horen Sing Bey kaningje pon ateng ke BJP amongve kejap kangtang kring ajok Congress asongja Sing Teron, Bajong Tisso atum pen chenglok election kachepate along nang-arjap dun haihe. Karbi Anglong na Congress a-leader akehoi pulote mamalo do. Dak tebong het pulote Sing Teron akehai dai lo lo. Ex-EM lo. Ako adun ru dothulang Bajong Tisso akehai dalo. Lapen dothulang Dhonsing Kro akehai. Hako pri dolang Remsing Bey akehai. Lando takrilang Congress a-party atum district committee a-president Sarthe Kramsa ta dolang. Tike latumsi hangdun nangji apotlo, latumsi long nangji apotlo. Latum hangdun puson ke long ta longji. Ta latumsi chini ke. Atike ne long ta kerem atike le. Puchi chini-et amat. Rat chinine amonit komane Augustine Enghee jo. Alangliphan si Congress atum ke candidate thangke. Candidate Rupsing Teron aphan ke-ongdung avote pen kapahai ponji aphan pura angsong helicopter pen kevang BJP akongchunbang Dilip Saikia anparta Himachal Pradesh a-MP Indu Bala Goswami atum henlo. Constituency kethom Rongkhang, Bithung lapen Hamren constituency apharman pidong ameipi Dongkamukam Vaisong pathu aklam along MP Horen Sing Bey ahin pen Karbi Anglong Live athengno kaningje aphuthak arjusinang. Kedamtang MP election e 80,000 athak pensi ne hailo dak. Bisnong Bethang lo. Non ne to target lakh upor nangjipo, lakh upor par-etlo nonke. Rupsing Teron hedi lead margin kehai margin si lakh upor. Lasonsi kedamtang MP election ahut pen alangli pangbar ponsi non State Assembly election ahut Vothatlangso LA constituency along BJP pen kaparjapdun abangphu Rupsing Teron si haivekpo puta aning pathepon. News report Rongbong Terang, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap abirta ke lapu-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.